Bo khe Sibraikhong haphung hathái no taoh wo, boro ni Mizo convention rao, skam ni Mizo ni YMA rao, brao bo no dokhol khe ha ha. Kintu tourist rao tangmo no le Tripura sorkar mthaohmai ou. Bo, brao bo blung no, bo sa mphang no taingphai ye hao tongmo no le mthaoh ya khe ong tong mi. Bo no joto chung chesta khe le naima, joto no sohojogita khe le naima, joto nangkhruh le naima hing ye ang joto no pasaing ou. Bo blung khe haopai ya ha, taoh wo hao ye mphang, bo sa mphang tor, tor kaham kaham tai ha. Boro wo tourist tangmo, boro wo eco park khe ni hing ye rehmo no khe ba le, Tripura sorkar, forest department rao bon doptor rao mthaoh mi hing ye, mthaoh ye bo kam bondo khe ha, hing khe bo blung khebu skam rao no haori te ha, abo no khe mthaoh ya, boro khe tongmo no, bo no je kuno ekta chesta khe ye bo no joto nangkhruh ye naikhruh le man panda hing ye kabo jao joto no.